Pusatin perhatian lu. Kampung ini didatengin sama orang-orang gak bener. Mau ngebunuh lurah sama Sapi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Lurah. Pada mancing lo. Iya, Pak Lurah. Dapet kagak? Belum, Pak Lurah. Tiap hari ikan lu pancingin tuh. Mempan kagak lo. Ah. Bang, ayo tungguin, Bang. Cepet lu, gue tunggu PI ini. Ya kalau gitu lu tengok belum nyampe lu. Ya kan katanya kalau ilmu saya belum cukup belum boleh pulang. Semua ilmu engkong gue udah turunin sama lu. Mau mikir apa lagi lu? Ada sebuah cerita di tanah Gobang namanya, tentang seorang jagoan, aduh, Abang Murtado namanya. Bang Murtado baik hatinya, pembela kaum yang lemah dari penindasan para cukong-cukong, kompeni dan tuan tani. Sekarang hanya tinggal cerita tentang Bang Murtado, tokoh Betawi. Kita semua mesti berbangkit, walau Bang Murtado tinggal. Hujan gerimis aja, kan bawal di asini. Jangan menangis aja, bulan Syawal dikawinin. Astagfirullahaladzim. Bang agak tingginya sih. Murtado? Murtado? Iya, gue Murtado, Muri. Ya Allah, Emang Bu. siapa lagi? Lu ingat kan si Mursid yang dulu pernah lu kerjain? Iya, ingat, iya. Sekarang ada anaknya si Murtado. Gue mau lu kerjain dia kayak babenya dulu. Iya, Lu ngerti kan maksudnya? Ngerti. Balik dulu ya. Begini Mur, waktu bebe lu mau meninggal, dia tetep pesan namanya lu di depan gue. Bebe lu bilang kalau gue kagak ada umur, jangan lu kasih tahu Murtado. Kalau kayak gini mending gue pulang aja ngelonin bini gua. Kemana lu? Mau ngelonin bini gua. Ngelonin bini lu? Iya. Gue ikut yang ngelonin bini lu. Enak aja lu. Gue emang siapa ya? Lu. Lu kalau ngelonin open bambu. Pantes lu belum. Lu lihat ya Ise, ada orangnya kagak? Bini lu udah melahiran. Lu cepet. Gua mau nanyain surat-surat tanahnya Wan Kohar. Lu siapa gua gak kenal? Gua ini suruhannya Wan Kohar. Gue yang lempar tuh bambu ke lo. Emang kenapa? Kelap-kelip lampu di kapal, anak kapal main sekoci, air mata jatuh di bantal. Ya, bantal, di bantal. Lu ngagetin aja lu. Ngapa? Bangun, bangun, makan nasi sama janda. Itu urusan gue sama Wan Kohar. Ya kalau saya kemarin gimana kata warga? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo mun penglewat nih, Bang. Oh, ya silakan. Oh iya, ada yang mau sol batu kan nih, Bang? Udah. Lu perpanjang lagi. Gua pusing. Ada yang ngurusin tuh. Masak dulu lagi. Assalamualaikum. Jangan ngagetin lah. Lu sendirian aja, Ceng. Iya, si Uu barusan pergi dia beli bandrek. Enak lu minum kopi itu. Kopi apa? Mata lu soek. Bodo amat dah. Emangnya gue pikirin. Yang ada aja gue nggak singkirin. Lu nipu gua? Nipu abang. Kagak. Saya baru lewat mari, Bang. Si Boneng bilang lu katanya nipu gua. Ya, udah hajar aja sih. Salah sangka bang gua. Udah hajar sih. Udah hajar aja udah. Aduh, berantem lu. Kira-kira siapa ya yang menang? Ada lah. Pintar sih dia. Kita pulang aja yuk. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aduh.